bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Nos ta djamars, 30 di augustus, ami ta Jennery Dirks. Y ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Minister di Finansa a presenta e nota di fin di aña 2022, pa asina Parlamento djun bista riba e cambio cu a sosode di e presupuesto cu a wordo aproba inicialmente. Ademas, inicio di campaña nacional contra abuso di mucha cu estreno di e programa Mi Mesun Héroe. Tambe, exposicion Lens di mi wowonan ta celebrando diescinco aña di existencia. I den nos segmento internashonal ekspertonan di Nashonnan Uní lo inspeshoná e planta nuklear di Ukrania. I nos ta kuminsá di biaha aki ku nos promé informe. Awe durante rueda di prensa di Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial, Rocco Chong, el a presentá e programa edukativo Mi Mesun Héroe. Minister Chong ta elaborá riba e programa komo tambe lokual su ministerio a bini ta hasi riba e temátika di abuso di mucha. Programa hopi amplio ku ta bai toka tur faseta di abuso di mucha. Mi kier a un rato hasi uso di e oportunidat tambe pa rekapitulá un rato pasobra e proyekto aki obviamente ta enfoká riba e parti di prevenshon, e parti di eduká nos muchanan dor di mucha pa mucha, pero mi ta kere ta importante tambe un rato pa rekapitulá tur e diferente inisiativanan ku ya kaba wòrdu tuma dor di Gabinete Wever-Croes pa loke ta trata e tópiko aki. Manera ta konosí, algun tempu atras Parlamento di Aruba aprobá i a oumentá e kastigo máksimo ku tin riba e delitonan aki, muy en partikular ora ta trata abuso seksual di mucha. A introdusí programanan manera Kódigo di Protekshon i Signs of Safety i ámbos programa ta sigui wòrdu ekspandé den e diferente organisashonnan, dus den ful e kadena práktikamente. A pèrkurá pa sertifiká tur nos agentenan polisial pa asina nan nan por foldu na e normanan pa loke ta trata investigashonnan ku ta wòrdu kondusí, pero tambe a hasi eskohensia pa mesora leit òp diferente sikólogonan den ful e kadena. Manera ta konosí tambe a buska tur e material pa ekipá e sala di interogashon segun standardnan adekuá, e asina yamá studioverhoorruimte, i Ministerio Públiko ya kaba a emití e richtlijnennan nobo pa loke ta trata kon ta atendé ku kasonan di abuso seksual. Esaki ta hopi importante pasobra ora bo reuní ku tur e stakeholdersnan, bo reuní ku Ministerio Públiko, e timnan investigativo, Orde van Advocaten, pero tambe gerecht, nan tur ta bisa bo pa por perkurá pa un persona haña un kastigo haltu e ta hopi importante ku e investigashon ku nan ta kondusí ta unu hermétikamente será i p'esei ta invertí tambe den e aspektonan aki. Manera ta konosí, Family Justice Center ya kaba ta den pleno ehekushon. E parti infrastruktural tambe ta bai keda kla dentro di poko. I ayera por sierto nos a reuní tambe ku e dòkter di Aruba ku ta siguiendo awor aki e opleiding na Hulanda pa loke ta e parti di médiko forensiko. I esaki obviamente tambe ta bai ta di balor agregá. Dus di e forma ei ta trata na atendé ku e parti represivo, pero hopi importante tambe a base di e proyekto i e kampaña nashonal ku ta inisiá mañan, ta atendé ku e parti di prevenshon. Na mes momento e mandatario enkargá ku hustisia i asuntunan sosial ta invitá e pueblo di Aruba, espesialmente e muchanan pa sintonisá e programa edukativo Mi Mesun Héroe. E invitashon ta bai na tur hende pa djaranson awo, shete or di anochi te ku shete or i mei, sintonisá e programa Mi Mesun Héroe, kaminda ta bai eduká nos muchanan. Por último, mi kier a un palabra di pabien no so, pero tambe un danki grandi na tur e profeshonalnan di e vèlt pasobra e programa aki a konta ku aprobashon di tur e stakeholdersnan. Ora ku e idea aki a wòrdu lansá dor di FIDAC, Fundashon Instituto Desaroyo Arte i Kultura, Edseline Figueroa i Lisa Helder, el a wòrdu besproken tambe den ful e vèlt soshal, anto tur departamento a kontribuí pa e produkto final por tene kuenta ku tur e diferente aspektonan. Obviamente tambe nos kier a yama un danki na Tele Aruba cu ta bay pasa e programa aki y Parlamento di Aruba cu a aproba e presupuesto. Pasobra na final di dia sin un presupuesto bo no por percura pa e tipo di programanan aki. Pues pa termina nos tur ta spera cu boso por sintonisa maya anochi shetor na Tele Aruba e prome episodio di Mi Mesun Héroe. Y despues cu presupuesto di Aruba ta keda aproba pa Parlamento di Aruba, tin cambionan ta tuma lugar den gobernacion. Pa cual e cambionan aki mester wordo refleha den e nota di fin di aña di e presupuesto. E cambionan aki mester integra pa asina Parlamento di Aruba tin un bista riba e cambio cu a sosode di e presupuesto cu a wordo aproba inicialmente. Minister di Finanzas, Xiomara Maduro, a presenta e nota di fin di aña 2022 awe den rued di prensa y ta como lo siguiente. Pa cu e aña 2022, manera nos a anuncia, nos ta acelera e proceso akinan. Tin diferente motibo pa esaki. Nos tin e conseho di CAF asina por reduci e deficit aun mas y pero di otro banda tambe bo tin e menasanan cu tin awor akinan ariba mesa. Conseho CAF ta duna tambe pa por duna Aruba un aanwijzing pa motibo ta cu nan ta mira ora nan cu no a tene cuenta cu e recomendacion. Di parti di Aruba nos a duna nos punto di bista ariba esakinan cada bes un baibin di carta, pero los di tur esaki tin cu sigui cu locual cu ta e ciclo presupuestario y p'esey tambe en bista di tur locual cu ta pasando nos ta acelera e parti akinan. Pa cu esaki e ley ta wordo traha, es decir, e ley pa haci e cambionan necesario den presupuesto 2022, awor esakinan ta keda finalisa pa asina por bay na CAFT pa por haya su conseho y pa despues tambe Raad van Advies pone su conseho ariba e cambionan aki cu ta wordo proponi pa despues gobierno por pasa den, por wak kico ta e recomendacionnan, por atende cu esakinan y despues e ora eynan por haya brinda esaki pa Parlamento. Pero na e manera custumber nos ta indica ya caba, den locual nos ta yama un nota di fin di aña, un najaarsnota, ya caba nos ta adelanta riba e proceso akinan, den cual e ora eynan nos ta brinda na Parlamento e informacion di kico e cambionan ta encera. Esaki mester bisa cu awe e nota aki ta bay rumbo pa Parlamento pa por informa nan, sperando locual cu ta bira e ora nan e producto di ley mes, manera cu mi a caba di splica den e procedura cu ta wordo encamina y cu e ora nan ta resulta cu ta entrega e cambionan aki na Parlamento. Minister Maduro ta sigui elabora riba loke ta e cifranan presenta den e najaarsnota 2022. E cambionan mas importante bo por mira nan den e proximo sheet akinan. Caminda cu bo ta wak cu tin algun cambio ta den locual ta e gastonan di personal, servicio di producto, interes ta keda mesun cos cu e presupuesto aproba, e subsidio tambe ta cambia, impuesto directo tambe ta bira un tiki mas, impuesto indirecto ta baha y tambe tin e gastonan di inversion ta cambia, fiansa pa estudio ta keda mesun cos. Locual ta importante ta e necesidad financiero tambe ta baha den esaki. Perdon, e impuesto di indirecto tambe ta subi. Ma bisa ora cu ta baha, pero esey ta subi. Y tambe e necesidad financiero di pais Aruba tambe ta baha y locual ta bira e orenan e deficit ta baha. Esey ta importante pasobra cu sigur e ehercicio cu ta wordo haci ta pa asina por baha e deficit, paso mas bo baha e deficit, menos bo tin cu fia, menos e ora eynan ta debenan cu bo ta traha. Pa por duna un bista en general kico e cambio di presupuesto ta encera, nos por pasa un rato caminda bo ta wak cu entrada lo bay subi cu 47.1 miyon compara cu e presupuesto cu a Parlamento a acorda na april e aña akinan. Y esaki ta entre otro impuesto ta bay subi cu 27.8 miyon, e dividendo tambe a subi cu 7 miyon, pues a haya mas for di e companianan estatal. E landspakket tambe pa por cubri e tur lokual ta e proyektonan ku ta andando pa ku e landspakket nos ta risibí 4.1 miyon florin for di Hulanda. Pa e lokual ta trata supsidio di salario esaki tambe e ta wòrdu ahustá ku 500.000 florin. I tambe esta e kobransa ariba esaki. I tambe nos a haya un aporte di Mondriaan Fonds pa asina por hasi kubri gastonan di lokual ta mantenshon na Museo Arkeológiko, ta trata di 100.000 florin. I tambe Devisenprovisie ta produsí 8 miyon florin. I nos ta bolbe ku Fundashon Pro Lechi Mama ta presentá su masterclass. Tambe nos ta mustra bo e di kuater edishon di e Aruba I Do Vow Renewal. Nos ta bek mesora ku Telenoticia. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. Mas o menos 1500 promé ku Cristo e promé hendenan a yega. Tabata un kompania di transbordo, no tabatin nada di kuenta di refinashon. Bario tin su propio identidat i su habitantenan tin un sentido. Data di aña 37 ku no ta nada ku lokual ta Pero for di 2016 esaki a kambia, el a bira Art City. Parti pariba di Hooiberg ta pa bestia. Sin historia oral, bo historia no ta completo. Ta papia algo di Aruba. Ta papia algo di nos problemanan. Ta papia algo di positividad. Despues di anuncio di proyecto nobo di e parke di Molina di Biento na Rincon, parlamentario Gerlin Croes di partido avp ta reacciona riba e rol cu utilities tin na momento di bende of cumpra coriente for di companianan manera web y Elmar. Tin algo cu no ta cuadra akinan den e statutonan, segun parlamentario Croes. Pueblo kier sa si kico ta e motibo cu ta asina apresura, kico ta e motibo cu no ta respeta e poder y derecho di web of Elmar cu ta e dos companianan cu por cumpra y bende coriente. Na momento cu bo ta bisa mi cu Utilities ta bay saca un expression of interest pero e mes no tin e poder pa haci compra di ningun coriente segun cerca ningun compania, bo ta vraag bo mes af ta ki rol Utilities ta hinca den full e proceso aki. Of Utilities tin un interesado caba, Utilities tin un compania caba, tin un beneficio caba y probablemente si web cu Elmar no bay di acuerdo e proyecto aki no lo por continua pa beneficia esunnan cu nan ke beneficia. Asina ta nan ta hink'e den Utilities su scochi sin cu tin un base huridico pa esaki. E statutonan di Utilities ta pone bon kla ku bo no por i bo no tin e derecho, e úniko derecho ku bo tin ta ta di ta un akshonista i tambe por ehèmpel fasilitá transakshonnan finansiero ku tin di aber ku akshonnan ku bo tin ku kumpra, pero nada mas ku esei. E pregunta ta, i nos ta spera ku e kompanianan estatal tambe realisá nan mes kiko ta pasando, e minister no ta spreek aan na ningun momento, ademas e ta bai mei ku ful e proseso aki, ku ful e echo aki, e ta usa e plataforma ku un komo un un ya un plataforma polítiko pa kampañá, realidat ta un akshon atrobe hopi dudoso. Djasabra tres di sèptèmber Fundashon Pro Lechi Mama ta ofresé na e mamanan na Aruba i tur esnan interesá pa risibí informashon valioso tokante lechi di pecho. E evento aki lo tuma lugar na Boulevard Events Place di ocho or di mainta pa diesdos or di mèrdia. Carol Kock, Minouche Lopez di Fundashon Pro Lechi Mama i Ana Maria Ramirez ta elaborá ariba evento aki. Awe nos ta aki pa anunsiá nos siguiente Breastfeeding Masterclass, djasabra awor tres di sèptèmber. E aña aki Fundashon Pro Leche Mama ta hasi binti aña i nos ta selebrando esei aseptando e e konsepto di masterclass. Den e masterclass aki tur mama futuro i mamanan resien Den un meinta ta haya tur e konosementu nesesario ku nan tin mester pa hasi e periodo di laktansia uno eksitoso. Na Aruba, Pro Leche Mama ta e master riba tereno di leche materno i mi no ta konta mi mes aden. Pro Leche Mama tin un trayektoria di binti aña dunando informashon i sosteniendo tur mama ku ke duna nan yu pecho i ku a skohe pa duna esei. Nos a wak den e sifranan ku desde ku Pro Leche Mama ta aktivo na Aruba, e sifranan di leche materno a kasi triplifiká. E tema ku ami ta bai papia mas bien riba dje ta kiko ta lechi pecho. Nos tur sa ku e ta blanko i e tin ku sali fe pecho, pero tin ful un trayektorio su tras. Dus, kon e proseso ta bai, kon e ta wòrdu trahá, kiko bo mester tene kuenta kuné, ki posishonnan bo tin ku pone bo beibi, ki otro opshonnan tin si un beibi no ta lèch bon pasobra e ta solamente gara e punta dje e nippel, kon bo por hasi el'e pa e por haya un deep latch, kiko ta therapeutisch voeden, dus un otro manera pa duna bòter, kon bo ta wak e ta krese bon. Tin asina hopi aspekto ku bo ta haya bo mes kun'e ora ku bo ta duna pecho Ku ora ku bo ta lesa dje tema, bo ta bisa, Wow, eigenlijk mi sa nada. Bo ta keda sigui lesa pa bo siña mas. Wèl, meskos den e lès ki nos ta purba inkorporá tur parti ku tin djaber ku breastfeeding pa duna e mamanan un base, un kon ta un bon basis pa nan mes por duna nan yu pecho i asina ku nan ta wak ku algu ta bai robes òf e no ta bai komo debe ser, nos ta bai papia tambe Tokante e retonan ku bo por haya durante lechi di pecho. Di parti di Pampers nos ta sumamente contento y gradici na Fundacion Pro Lechi Mama pa e invitacion pa ta parti di e tremendo evento aki. Como un marca cu tin un relacion estrecho cu mayornan desde cu nan baby ta nace, nos ta comparti e vision di Fundacion Pro Lechi Mama cu mayornan informa, ta mayornan empodera pa por tuma e miho decisionnan pa nan baby y pa nan famia. Dus nos ta haña eventonan manera esaki sumamente interesante y sigur cu ta duna un balor grandi na na nos mayornan y na nos famianan local. Nos ta looking forward pa mira tur e mayornan djasabra awor aki. Nos ta regalando tambe di parti di Pampers y su distribuidor Compra un entrada pa dos adulto, dos mayor of dos of un pareha pa djasabra awor. Bo por participa riba e Facebook page di Compra y lo tin diferente premio tambe djasabra awor, cortesia di Pampers. Resientemente mas ku doshen pareha hasi uso di e oportunidat pa bisa sí na otro un biaha mas den e di kuatro edishon di e Aruba I Do Vow Renewal ku a tuma lugar na Eagle Beach. Un momento hopi speshal pa tur pareha ku a partisipá na e inisiativa aki ta Aruba Tourism Authority. Siguientemente e segmento Nos Turismo ku e mihor momentonan di e evento. FCCA lo tin un evento cu ta carga e nomber di Smart Mortgage Event cu lo tuma lugar dia tres di september 2022 di dies ora y mainta pa shete or di anochi cu ta brinda interes reduci. Paga menos e prome aña, paga menos na seguro cu un pre-approval e mesun dia. Tur cliente cu sera un hipoteca cu FCCA of refinancia nan hipoteca ta participa pa gana un cushina pa nan hogar. Mester tin un ID valido y tambe payslip pa asina por haci un calculacion. Pues, no perde e oportunidad unico aki di FCCA dia tres di september. Televidente nos kier a informa cu e loto cinco pa djaranson awor ta na 720 mil florin. Pues cu solamente 4 florin bo tin e chance di gana e suma gordo aki di 720 mil florin cu loto 5 pa djaranson awor. Y corda cumpra e ticketnan trempan pa bo ta den wega. Dus gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Y ora nos bolbe, un di e creadornan di e programa Mi Mesun Héroe lo ta den studio aki den Telenoticia pa conta nos mas di e realisacion di e programa educativo aki. Asina mes keda pendiente pa esaki, nos ta bek mesora. Stellares Casino, e casino mas grandi di Aruba, ta invita bo pa ta parti di e experiencia unico di hunga gana for di unda cu bo ta, cu chens di gana progresivo den tur wega hungando bingo. Hunga na Stellares Casino y acumula carchi di bingo gratis. Of simplemente scan aki pa order bo bingo online y lo bo ricibi bo carchi instantaneamente. Hunga unda cu bo por ta, paso ganador ta garantisa. Tur djaranson, djabierne y djadomingo ta dia di bingo cu Stellares Casino. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, eduka i informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Ey, bo sigui manga gani hasi? Ban yama, ban yama no! Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende dikon bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Mi no sa kon pa bisa bo pa. Plis no laga mi skohe entre boso dos. Plis no papia malu di otro mi dilanti. Plis no pleita ku otro mi dilanti. Plis no na mi chat pa stima boso dos igual. Pa boso separá ta sinti ku un kas ku tabata safe i awor aki ta kibrá. Kòrda tabatin un tempu boso dos a skohe pa haña yu ku otro. Mi sa ku awor e ta sinti komo un desaster, pero tiki tiki e ta bai kambia na algu nobo, na algu bunita. Duna mi chèns pa yuda Fer i puntra mi mes kiko mi ta wak den e bista nobo. Asina huntu nos por traha nos kas nobo. Por ta e kas tin un par di scheur òf un bentana kibrá, pero e ta safe si tin amor den dje. Un lugá unda nos por sinti di nobo na kas. Y televidente, mañan 7 di anochi lo estrena e prome episodio di e programa di Mi Mesun Héroe aki mes na Tele Aruba. Mi Mesun Héroe ta un iniciativa di Tele Aruba cu colaboracion di Gobierno di Aruba y dos talento cu a pone alma y cuerpo pa realisa e programa aki, esa Edselyn Figaroa y Lisa Helder. Un feliz anochi Edselyn, danki pa ta cu nos. Konta nos un tiki mas tokante Mi Mesun Héroe. Kiko tur esaki ta enserá? Bon nochi televidentenan. Mi Mesun Héroe ta un buki ku mi ta ta tin dies aña skirbiendo. E ta un buki ku ta papia di no solamente abuso di mucha pero tambe nos a kuminsá ku derecho di mucha, ku norma i balor, negligensia, abuso verbal, abuso físiko, abuso emoshonal, siña mucha su kurpa i por último nos a tocha tema di abuso sexual y despues nos tin e capa di paz unda cu kico mucha por haci si e ta worde si e ta pasando den un di e situacionnan cu nos a bay ta presentando den e series. Awo e programa aki con a bay cu e filmacionnan, con esaki a cuminsa? El a bay super bon. Nos tin cu gradici Tele Aruba inmensamente. E ta super bunita pa mira un colaboracion asina grandi, un proyecto asina grandi, 52 episode no ta bay ta facil. Pero si nos tin un bon team cu profesionalnan on board cla pa haci esaki posibel pa nos muchanan. Asina el menciona un par, pero por menciona un par mas dje temanan cu lo por haña den e filmacion? Sigur, e ta bay ta dus cada, bo por bisa cada episode ta bin cu su cancion, nos ta papia di bullying, nos ta papia di stermento na scol, pero tambe nos ta papia di diferente topiconan cu muchanan ta encontra nan mes. Anto kiko pa nan hasi si nan haya nan mes den e situashon ei? Por ehèmpel, si nos mira, aktualmente nos ta mirando e videoclip, esei ta E ta mi kurpa. Dus e ta bisa bo direktamente, E ta mi kurpa, no bo kurpa, no pensa mes di mishi, mi no ta keda keto. Dus kada un di e temanan nos ta siña muchanan i hopi fuerte, pero riba nan nivel, kiko pa hasi. Dus un hende mishi ku bo, papia. Anto asina e proyekto ta bai ta i e ta bai ta, bo por bisa un aña na televishon. I kon largu a dura pa boso por a finalisá e proyekto aki? E ta un proyekto di dies aña, pero mi ta kere e último aña nos haya Lisa Helder tambe on board ku a yuda mi hopi i asina nos a bin en kontakto ku Minister Rocco Chong, Minister Andy Croes, Minister Evelyn Wever Croes ku a pone fondonan disponibel pa nos por hasi esaki pa nos muchanan. I konta nos un tiki mas den e parti di músika, kiko tur a ser usa, kuantu músika? E ta hopi, hopi, hopi cancion nos ta bay tin. En total mi ta kere riba 50 cancion. E episode aki so tin 12. Dus e ta bay ta hopi cancion, pasobra ami ta kere fielmente cu mucha ta siña a traves di cancion. Y nos ta usando ritmonan moderno, dus bo por bay haya un trap, bo por bay haya un reggaeton, bo por haya tur cosa moderno y na e nivel di mucha pasobra ta nan nos nos kier pa nan scucha cancionnan. Sigur ku si. Mi ta imaginá ku e aktuashonnan, kon esaki bai pa ku e muchanan? Nos a haya ayudo di Departamento di Kultura, ku ta, mi tin ku gradisí meneer Siegfried masha danki, ku a pone meneer John Fredy Montoya na nos disposishon. E muchanan a haya training, lès tur dia. E tabata dianan intenso, pero mi ta kere ora nos bin mira e fruta, nos tur lo ta hopi satisfecho di loke e muchanan a hasi. Sigur ku si. I mi a komprendé tambe ku no solamente lo tin e parti aki den programashon di televishon, pero tambe lo tin programanan tambe na skolnan edukativo. Sí. E ta bai ta, e programanan aki ta bai tur skol. Tur e kanshonnan ta bai ta disponibel pa tur jefrou, meneer, pasobra nos kier pa yega na e muchanan. I tambe ku tempu nos ta trahando tambe riba un buki ku ta un curriculum pa asina siña e muchanan tur loke ta over di nan kurpa, abuso, kiko pa hasi. I hasi nan hendenan fuerte, pasobra solamente buki no ta solamente, nos no ke solamente tocha temanan negativo, pero por ehempel un derecho di mucha. Un mucha ku sa su derechonan, sa kiko por, kiko no por, pero un mucha ku norma i balor tambe ta yega hopi leu den bida. Dus yuda, yuda nan pa nan forma karakternan fuerte di lidernan pa futuro. Awor, mi, mi ta imaginá manera nos a menshoná ta tin. Temanan negativo, un tiki inkomodo. Kon a mira ku e muchanan a bai pa ku e aktuashon di e partinan ei? Nos no a yega einan ainda, pero mi tin ku gradisí tambe Sociale Veld, dus e veld sosial ku kada nos a sinta hopi reunionnan, dus nan a duna nos feedback kiko nan kier, kiko nan mag. Anto ta bai tin sinan ku nos ta bai tin psikoloog on set pa nos mesun muchanan pa protekshon. Pero tur kos ku nos hasi nos ta chat promé ku e field, nos tin un chat group tambe traha ku nan i mi ta kere awor ki nan derecho di mucha nos a papia ku e, dus amo a sinta un reunion ku esnan di derecho di mucha, pero ora bes nos bai yega na e partinan un tiki mas fuerte nos ta bai tin e veld social hopi mas, dus nos ta bai pidi hopi mas ayuda di nan. Awor Ethelyn por menshoná e ora por último, e dia, e ora unda tur nan por wak esaki? Sigur. Mañan, dus mañan mi ta wara tur hende sintonisá Telearuba pa shete ora di anochi. Shete ora di anochi mañan nos ta bai ta estrenando Mi Mesun Héroe. Nos tin un parti di e elenco ku mi awenochi. Anto di kurason shere papi ku bo yu, pasobra ta bai tin hopi partinan unda ku mi ta lege liber ku abo por Bo por papia ku bo yu. Imaginá bo mes ku bo yu ta bezig ta wòrdu getèr na skol i nunka el a bisa bo. Awor ta e momento ku e ta bai, Mami, mi tambe ta pasa den. Dus, anto esei ta loke nos ke logra, pa bira mas un kombersashon entre mayornan ku nan yunan i ban hasié, ban share. Esei ta loke mi ta kere pa yega serka mas mucha. Masha bunita proyekto, masha masha pabien Angelina, abo i e team kompleto. Ku mi ta komprendé tambe ta Lisa Helder tambe ta huntu ku boso den esaki, huntu ku gobièrnu i Telaruba. Nos sigur hopi kontentu di e bunita proyekto aki i éksito pa ku esaki. Masha danki pa e entrevista i no ta keda mi nada mas pa invitá Aruba check it out mañan shete ora di nochi aki mes na Telearuba. I asina mes nos ta bolbe un djis aki ku Leo Vrolijk den preparashon pa e expo di potret E Lens di Mi Wowo. I tambe nos segmento internashonal Nederlandse Spoorwegen ta den welga. A stòp ruta di vários servisio di trein. Nos ta bèk ku mas di esaki un djis. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Ey, bo sigui mas e gana hasi. Ban lama, ban lama no. Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi no ta comprende dikon bo a tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Den kuadro di selebrashon di Dia di Prensa, e eksposishon Lens di Mi Wowonan ta kumpli diesinku aña di eksistensia. Den un konferensia di prensa na RBC Bank na Italiastraat, a indiká ku e eksposishon di Lens di Mi Wowonan pa aña binti 22 lo wòrdu dediká na Jason Inesia i tambe Rudolf Haseth, direktor di RBC Bank i tambe Leo Vrolijk, organisador di e eksposishon huntu ku Andrew Vrolijk i Jason Isenia ta ekspresá algun palabra. Den tur e potretnan esaki ta algo ku nos a bin ta wak durante tur e añanan i manera Leo a bisa no solamente nos ta wak potretnan bunita pero nos ta wak hopi biaha kosnan ku a pasa. Kosnan ku a keda marká den historia, enton esei ta bèk, trese bèk memorianan i i bunita, mi ta kere reflekshon di kosnan ku a pasa. Ku tin ora nos tin e tendensia di lubidá òf nos no ta kòrda riba nan. Pero mi ta kere e eksposishon aki ta hasi juist esei, Leo, e ta trese bèk memorianan agradabel, kosnan ku a impaktá nos den un momento den nos bida i i ta great pa wak ku e potrètnan aki no ta muri, nan no ta bai pèrdí. Pasobra mi ta kere esei tabata e focus semper di pakiko bo bin ke lens di mi wowonan pa. Sumamente honrá pa lens di mi wowo pa wòrdu di bisa apresiá pa e trabou ku mi ta hasi i mi ta kere no ami so pero tur nos koleganan ku ta traha den medio di prensa ku dia den dia afó Oranan largu bo ta tra dis pa bo trese un notisia manera ta bisa konkreto pa tur hende. Dus mi ta gradisi RBC inmensamente tambe pa esaki. Manera ta bisa e ta un honor. Ke inisiá na gradisi RBC komo tambe mi tata Leo Vrolijk pa e Expo Lens Mi Wowo ku mi ta parti di dje tambe den e okashon aki. I mas ku klaro na tur e otro koleganan di prensa ku ta bai partisipá tambe ku nan potrèt. Diesinco aña mirando diferente potret, mirando diferente manera cu e fotografnan ta mira via di nan lens y esey nos ta aprecia na cada expo di lens di mi wowo. Dus di mi banda gradecido pa haya e reconocimento aki y mas cu claro e trabou tambe ta worde aprecia entre tur e coleganan y riba prome di september Tur hende ta selebrá e dia aki tambe huntu ku nos komo e dia di prensa aki na Aruba. E aña aki ta dos aña ku nos no ta tin lens di mi wowonan, pero e aña aki nos ta selebrá di diesinku aña ku di diesinku edishon di lens di mi wowonan di eksposishon debí ku nos a kuminsá dieshete aña pasá. Pero Dor di e dos añanan nos ta di diesinku edikshon. E aña aki nos a dedik'é na Jason, anto Rudolf Hazet i tambe na Andrew Vrolijk ku ta haya e premio GSP Awards. E un danki ta bai na RBC ku pa di diesinku aña largu ta sponsor e aktividat aki pa prensa. El a kuminsá chikito, el a bira grandi. Nos ta bon bèk na kaminda pa sigui. I esaki eigenlijk e eksposishon ki ta debí ku tempu ku ami a kuminsá tabata tin Aruba Press Club ku ta tin eksposishon despues a bai na e organisashon apar. Tambe ku nos sigui i ora ku mi a mira ku ta tin un bashí di binti aña mi a kuminsá ku lens di mi wowonan. October a tomando lugar un evento na unda henter e comunidad di Aruba por participa y haña oportunidad pa gana premio. Aki ta trata di The Tropic Alley Banana Run cu ta bay tuma lugar dia nuebe di october. Brand Manager di Compra, Ana Maria Ramirez ta elabora ariba e detayenan di evento aki. Nos ta hopi excited di por anuncia awe diferente premionan grandi cu lo ta parti di nos Ten Mile Run, di loke ta e evento di The Tropic Alley Banana Run, un evento cu nos a lansa na comienso di augustus, un evento pa henter famia cu ta tuma luga dia nuebe di october, djadumingo. Prome careranan ta saliendo desde cinco di cuarenta y cinco di mainta, dus nos ta invita henter comunidad pa join nos e dia aki. Wak e bunita sunrise for di San Nicolas. Ya caba por registra pa e tremendo evento aki cu ta pa henter famia, ya cu lo tin un three mile run and walk, nos tin e ten mile pa e atletanan un tiki mas experiencia cu ta buscando un challenge, pero nos tin tambe e kids races pa mucha y hoben. Y loke nos ta anuncia awe ta e premionan pa loke ta e Ten Mile Run, ku manera nos a anunsiá anteriormente ta e promé karera na Aruba ku lo tin cash prizes pa tur kategoria i pa e atletanan ku ta wardando wak kiko ta e premio, awe nos ta anunsiá ku tanto male komo female Overall winner ta bai kas ku mil florin cash. Esaki ke men ku e prome dama of kabayero ku pasa e final aki ta bai ku e mil florinnan aki. Pero manera mi a menshoná anteriormente nos tin cash prizes pa tur e kategorianan di e Ten Mile Race. Asina ta nos ta invitá henter komunidat pa registrá awe mes riba bananarunAruba dot com. Pa mas informacion di e Tropic Alley Banana Run, por bishita e Facebook page di Tropic Alley Banana y nan bo ta bay mira mas informacion na caminda pa loke ta e gran evento aki pa henter famia. Algo cu ta haci e evento aki hopi special ta cu nos lo ta rifando como grand door prize un trip pa dos persona pa Costa Rica. Y dicon Costa Rica? Manera boso sa Tropical Lay ta un marca local, un marca crea pa compra, pero e producto mes ta wordo cultiva den e teranan fertil di Costa Rica y nos kier ofrece e ganador y su guest un experiencia completo di Tropical Lay na Costa Rica. Nos ta orguyoso cu Compra approach nos pa ta partner den e Banana Run 2022. E carera ta bay cuminsa na Baby Beach. E ta bai kore den e partinan di San Nicolas, bayendo direkshon di Anker, pasa den e bunita area banda di lamá, anto despues ta lora pa bin bèk i kaba na Baby Beach. Mi ta invitá tur hende pa registrá online na bananarunaruba dòt kòm, anto bo por pasa paga na Patrishi Sports di djamars pa djasaber entre djes ku seis or nònstòp. Den un segmento internacional, ultimamente e sur y centro di China ta experienciando un fuerte calor y secura. Ademas gobierno di Merca no lo regala mas e self-test di Covid 19 na tur persona cu kier test, pa motibo cu no tin fondo suficiente. Ademas expertonan di Nacionnan Uni ta bay inspecciona e planta nuclear na Ucrania cu ta wordo controla pa Rusia. Y Nederlandse Spoorwegen ta den welga. A stop tur trein awe, ku eksepshon di e trein van Schiphol. Esaki ta un welga pa oumentá di salario. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Se espera que fuertes lluvias azoten el sur y el centro de China en los próximos tres días. Sichuan, Shanxi y Henan probablemente serán las provincias más afectadas. Mientras tanto, las autoridades locales de Sichuan emitieron una alerta de tormenta, advirtiendo sobre posibles deslizamientos de tierra y otros desastres naturales. El viernes, el Ministerio de Finanzas de China destinó 10 mil millones de yuanes, alrededor de 1.46 mil millones de dólares estadounidenses, en fondos de reserva central para apoyar el alivio de la sequía y la producción de cereales de otoño. Los fondos brindarán apoyo financiero a los agricultores y también se utilizarán para suministrar agua potable y riego. En Chongqing, las autoridades afirman que los incendios forestales se extinguieron el viernes por la mañana. El portavoz del secretario general de la ONU, Stefan Dujarric, expresó su agradecimiento a los socorristas al responder las preguntas de un reportero del grupo de medios de China en una conferencia de prensa. Frente al continuo riesgo de un desastre en la central nuclear de Zaporizhia, donde ucranianos y rusos siguen intercambiando peligrosos ataques alrededor de la planta, la ONU anunció que esta semana finalmente un equipo suyo visitará el complejo. La riesgosa misión buscará aliviar los temores globales de una catástrofe nuclear y determinar las condiciones de la planta. Kiev y Moscú han negado haber tenido como objetivo la planta de energía nuclear más grande de Europa, mientras se acusan mutuamente de bombardearla. Debemos proteger la seguridad de la instalación nuclear más grande de Ucrania y Europa. El equipo verificará los sistemas de seguridad, evaluará los daños a la planta y las condiciones de trabajo del personal. Una de las principales preocupaciones es que los incendios u otros daños podrían causar fallas en los sistemas de enfriamiento y provocar así una fusión nuclear. Hoy hemos iniciado acciones ofensivas en diferentes direcciones. La contraofensiva lleva mucho tiempo, está agotando al enemigo y no le da la oportunidad de avanzar. Entre tanto, el ejército ucraniano anunció el lunes que había lanzado operaciones ofensivas en múltiples áreas a lo largo de la línea del frente en la región de Kherson, en el sur de Ucrania, lo que quizás marque el comienzo de una contraofensiva amplia y largamente anticipada destinada a recuperar el territorio ocupado por Rusia. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. La medida entrará en vigor este viernes y según la Casa Blanca, esta decisión responde a la falta de fondos adjudicados por el Congreso de Estados Unidos. Ya legisladores republicanos se habían negado a ofrecer más fondos debido a que exigen una justificación de los miles de millones de dólares que fueron aprobados a la administración demócrata para combatir y seguir combatiendo la pandemia de coronavirus. Este programa, que termina el viernes, inició en, en enero de este año y entregó unas 600 millones de pruebas gratuitas a familias estadounidenses y según la Casa Blanca reservarán lo que tienen, según ellos, el arsenal de pruebas para distribuirlas a finales de este año o en caso de que haya un resurgimiento de casos de coronavirus, que hasta la fecha hay que destacar se mantienen los números más bajos desde que comenzó la pandemia en Estados Unidos. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Trahadornan di e Nederlandse Spoorwegen a stop di kore tur trein i a stop nan trabou, kousando interupshon den e biahe i afektando e bida di e residentenan. E ta un di e ultimo welga na Europa kontra e inflashon i e oumento di kosto di bida. A disidí di welga despues ku a rechasá nan demanda di oumento den nan salario. Sindikatonan ta eksigí un oumento di shen euro den nan salario mensual komo tambe un pago di seishen euro. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Nos kier recorda bo cu pa nuebe or di anochi lo pasa e di dos edicion di e programa Den Nos Bario. Nos ta invita tur nos televidentenan pa mira esaki Den Nos Bario. Y tin masha hopi informacion di e distrito di San Nicolas y Den Nos Bario ta cla pa comparti esaki. Pues, no perde e programa aki un djis pa nuebe or di anochi. Pasa un bon nochi, te mañan. Te mañan.